Kolega Alojz po śmierci dostał się do nieba, zresztą za dobre uczynki. Święty Pieter mu otwierał te bramy, się go pytał, jak się nazywasz? Alojz Buła. Jaki masz zawód? Pijok. Co to znaczy pijok? Na czym ten zawód polega? Święty Pieter pytał. Święty Pietrze, no przecież ja jest ze Śląska. Ja się nie pytam skądżeś jest, no na czym zawód polega? Święty Pietrze, nerwujecie mnie? Obejrzcie się w księdze zawodów i się dowiecie. Święty Pieter otwarł taką wieloksięga, wiecie, ogląda to wszystko po kolei, te wszystkie zawody. Niestety takiego zawodu nie zna, tylko do Alojz jest mi przykro, do nieba nie włazisz. Ale Alojz był zapobiegliwy, jak się wiecie, kładł na ziemi jeszcze do tej trumny, to se do szakieta wsadził flaszeczka, wspomniał się o tym tam u góry i go do Święty Pietrze, słuchajcie, a ja coś do was mam. A co to jest? Cii, nic nie pytajcie, napijcie się rano pogodomy. Na drugi dzień wstawał Święty Pieter, trzymie się za łeb i go do Alojz, pójdź, ty masz naprawdę ciężki zawód. Wiecie, przyłaża kiedyś do domu z karczmy. Słaby trochę, to jest prawda. Siadam se w kuchni, robię se kawa. Fajnie, że chcę siąść tak spokojnie. Nagle jak wpadła moja baba. Kurde, larmo jak pieron. Jak to alkohol szkodzi, jak to wszystko będziesz przepijał, jak ty wyglądasz jak świnia i mi no na dowo, już po prostu nie umiał się ani na to odezwać, wiecie. Na po chwili, a będziesz jeszcze pił? Ja się nie umiał faktycznie nie odezwać. No, a będziesz jeszcze pił i no mnie kurde nerwuje, a będziesz jeszcze pił. W końcu jak mnie 5 razy już zapytała, to żeby nie wytrzymał. Dobra, to nalej. Z okazji Barburki na kopalnię przyjechała kiedyś wycieczka z Warszawy. Cały autobus ludzi, ale jeden z nich tam był taki narąbany, bo on całą drogę pił, wiecie, on w ogóle wszystkich szterował tam. Przyjechali na ta kopalnia, ale genau w tym dniu, wiecie, remontowali ta szola, czyli ta winda. Dobrze ją nie zabezpieczyli i ten ostatni, co tak wiecie, pił, on się tam kajzawie ruszył coś i on wpadł do tej dziury. Jak wpadł, to gipko zaczął rzekać, Panie Boże, uratuj mnie, ja będę porządny, ja będę do kościoła chodził, ja będę swoja baba kochał. I spadł. Oczepuje się stowo i go do człowiek w szoku. Tak fanzoli. Taki fest łożarty górnik po karczmie idzie do domu. Ale tak mu się sikać chciało i no się rozgląda, kaj się wysikać, patrzy się, mur i zaczyna sikać. Nagle idzie siostra zakonna. Panie, a co pan tam robi? No sikom. A co to pan trzymie w tej ręce? Sikom. A mogę się temu tak bliżej przyjrzeć? Dobra, to się przyjrzyjcie. O, patrzy się. A co to macie takie te okrągłe? No siostryczko, no. A mogę się to chycić? No chyćcie się. Chyciła jedno, a te drugie mogę się też chycić? No dobra, to się chyćcie. Siostra wzięła jedno okrągłe i drugie do ręki i go do... Nie wolno siekać pod kościołem!